9th September 1949. The Kingdom of Tripura signed the merger agreement, formally merging with the Republic of India. The people of Tripura were proud to join the Indian Union with hopes of a brighter future. But that hope soon began to fade. Over time, the indigenous people of Tripura began to feel alienated in their own land. Systematic discrimination took root. Once the majority, they gradually became a minority and marginalized in the land of their own ancestors. The Ministry of Home Affairs has set a 30-day deadline for states and union territories to verify the credentials of persons suspected to be illegal immigrants from Bangladesh. Illegal Bangladeshi migrants, including three males and two females, were detained. We're looking at illegal immigrants being sent back, largely to Bangladesh. Tripura इतना सा बड़ा है जिसमें से तीनों तरफ से, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक किससे घिरा हुआ है? बांग्लादेश से घिरा हुआ है। तो आप जरा सोचिए कि कितनी ज्यादा मात्रा में यहाँ पर बांग्लादेशी घुसपैठिए आ पहुंचे होंगे। इनफैक्ट अभी पिछले महीने की बात है, 12 जुलाई को ही 10 इलीगल बांग्लादेशीज अरेस्ट हुए थे और जब पुलिस ने उन्हें पकड़कर इंटरोगेट किया तो पता चला कि त्रिपुरा के सोनामुरा इलाके में कुछ ऐसे एजेंट्स हैं जो सिर्फ 2500 रुपए में इन इलीगल इमिग्रेंट्स को उनाकोटी डिस्ट्रिक्ट से डायरेक्ट इंडिया में एंटर करवा रहे हैं और ये इन्फिल्ट्रेशन हर हफ्ते की बात। और इस हो रहे इन्फिल्ट्रेशन के वजह से तिपरासा, जो यहाँ के नेटिव्स है, उनके लिए दिन ब दिन मुश्किलें बढ़ते जा रहे हैं। Kwrwi cha hwnkhe tin chakhe khna kwrwi, kwrwi chakhe sonai kwrwi, chuwano mako yachina mako yang khai. Bubagra Pradyot Manikya और उनके तिपरा मोथा वॉरियर्स के लिए ये उनके हक, उनके अधिकार और उनकी उत्तरजीविता की लड़ाई है। जागो, उठो और अपने अधिकार के लिए फाइट करो। आपको लगता है कि आप कमजोर हैं, लेकिन असलियत में you are much more powerful. Wanted to tell that मैंने देवेन मुरा सिंह, जो हमारे, मेरा मुरा है, मैं बहुत साल से जानता हूँ उनको, और ये लॉन्ग मार्च जो उन्होंने लिया है, ये फ्रॉम त्रिपुरा टू दिल्ली, तो मैं उसको प्यार भी करता हूँ और मैं उनका जो इमोशन है, ये इमोशन सिर्फ इनका नहीं है, ये हम सब तिपरासा का इमोशन है। Dani homale khoroksa borok aswk sakchari khai tong. Chwng omono ma bujinai. Bo boni kali. Bo kali kali. সমস্ত ভাবে নাকি আমার ডেমোক্রেটিক মুভমেন্ট, omo kuno jati, kuno dhormo ni birudde Tiprasa rok thangnani bagwi David Murasing omo yapri sajak. O lorai no Tiprasa wngwi somosto somaj ek wngwi chwng karenge marenge omo hai decision nanani chwng ma thansa ni chini bobisot. Tiprasa long live, Bubagra long live. जितना भी प्रोमिसेस फुलफिल करना है गवर्नमेंट को, इसलिए आपका भी साथ चाहिए, हम लोग सबका साथ चाहिए। ये अकेला डेविड नहीं है, ये हम लोग सबका लड़ाई है। Abo nono lama kinar chwng tak salaio. David Murasing achomsa stroke wngwi haitoba lengwi thangkha. Takhuk David Murasing je sak hamya wngwi hothat tabuk hospital o kwlaijak, bono twlanglai thangkha, phunuknani bagwi, treatment ni bagwi nai, bini hamnani bagwi joto takhuk tei bukhuk tei okra chakra rokno phaidi chwng pal khe surilainai. देखो, इवेंचुअली मुरा, लोग हैं तभी हम। पार्टी करके कुछ नहीं मिलता। जाति जिंदा रहेगा तभी पार्टी जिंदा रहेगा। और अगर आज हमको अधिकार मिला तो ये एक पार्टी को अधिकार नहीं मिलेगा, ये हमारे पूरे कम्युनिटी को अधिकार मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद महाराज, क्योंकि आप हैं इसलिए मुझे इतना सपोर्ट मिला। Thank you. Political activist David Murasing is on a 2,500 kilometer long march from Agartala to New Delhi. The foot march, termed the historic March to Delhi, seeks to draw national attention to the long-standing issue of infiltration in Tripura and ensure constitutional protection for the Tiprasa community. आसान नहीं है इतना लंबा रास्ता लेकर पैदल चलना, पर उसने किया है। और जो रास्ता उसने लिया, उसमें बहुत लोग ने मजाक भी उड़ाया, लेकिन David Murasing inspired me, he has inspired many people. David Murasing 2500 किलोमीटर चल के आया। शुरू में बहुत लोग ने बोला नहीं कर पाएगा। आज जब वही डेविड मुरासिंग बिहार पहुंचा तो बोला बिहार क्रॉस नहीं कर पाएगा। जब यूपी पहुंचा, बोला दिल्ली के अंदर घुस नहीं पाएगा। जब दिल्ली पहुंचा जंतर मंतर में, तो वही पांच-छह लोग बोलता है कि ये ड्रामा है। ये आदमी वहां से यहां तक चल के आया। अगर आप सपोर्ट नहीं कर सकता है तो मजाक तो मत उड़ाओ, क्योंकि जब आप अपना ही तोहफा का मजाक उड़ाता है तो जीतता है कोई और।